Golwg reit swyddogol arnyn nhw. O, maen nhw'n edrach ffordd ma. Maen nhw'n chwilio am rywun, sti. E, wel, beth yw'r ots pwy nhw na beth maen nhw'n neud? Lle mae'r CID dyn nhw? Beth? Ond dod i ddeud rhywbeth pwysig am yr achos llys, te? Na, sa i'n credu, Liz. Car ta fan sgynnon nhw? Pam? Brisiwch! Os ti'n sefyll yn llonydd, sy'n haws, bysa? Os o'n i 'di hen fynd erbyn rŵan sa 'na rywun i'm 'di iwsio'r past danadd i gyd. Ti dal 'ma? Yndw, gyma fydda i ar y rêt yma. Lle mae Bob ta? Yn siop, dwmbo. Heddi, nid fory. Ces. Islwyn! Ie? Bore da. Bore da. Allwch chi helpu ni, plis? Ie? Robert Murphy. Mae ddrwg gynna i? O, Bobby! Reit nawr te, well i ti fynd, neu bydd dim papurau i neb, bydd e? Ynta ti? Crwt ifanc. Fi 'di gael y staff yma. Ie. Robert Murray. As in mint? Na, Murphy, as in stout. Helo, s'mae bobol? Lle ti di bod? Lle ma nhw? Wedi mynd, tydyn? Sori. Loan sharks o'n nhw bach na gyd. Ti'n meddwl? Wy'n gweitha ti, dim byd i wneud â ni, reit? Reit, Roger, ysgol ar ôl y siop. Wy'n mynd â'r fam lawr at y doctor. Be? Ond... Byddwn ni ddim yn hir, reit? Bore da, mae'r gweithwyr wedi cyrraedd y felin. Ie, rhein o'n nhw. Lle mae Nia? Gynna mynd â hein wan, plis? Ie, cewch. Go on, cerwch wan. Mae di ildio o'r diwedd. Be? Yr hen annwyd na de. Mae di mynd i weld y doctor o'r diwedd. Ond sim rhaid i ti boeni, achos dwi yma mor iach ag unrhyw gneuan. Nut, ie. Pawb yn iawn acw? Ydan, diolch. O, da iawn. Mae Edwina. O. Mrs Bryddach, mae'n barod yn yna chi wan. Ia. Chi'n iawn, Edwina? Champion, diolch, Elizabeth. Da iawn. Ond pryd, Bob? Cyn bellad dwi'n y cwestiwn, cynta'n byd, gora'n byd. Heddiw, fory, drennydd, 'lly? Dwi 'di trefnu i symud allan o'r tŷ cw erbyn canol yr wsos. Mae gen i gymaint o stwff. Oes? Newyddion da 'di fod, sdi. O ia, ia, dwi'n gwybod, ond... O, mae'r tŷ 'ma mor fach, tydi? Wel, fe rhaid ti roi rhywfaint o dy stwff yn shed yn bydd. Sa ti'n licio i mi mynd yno efo nhw? Paid â bod yn hurt. Wel? Callian i di! Felly oedd o'n swnio? O, sori. Ia, o reit, sori, mae i di o. Jyst mae'r holl beth di digwydd mor sydyn, tydi? O ni. Hei. Ti'n ma? Fydd bob dim yn iawn, sti. Mr Hughes, sa chi licio mynd i mewn? Sut ma peth Elizabeth? Os da chi'm yn meindio fi ofyn. Mi fyddai'n falch iawn i weld y cyfan drosodd. Dwi siŵr. A Roger 'fyd. Doedd o'm yn gwybod bod y nwyddau wedi cael eu dwyn i chi. Mi gorfod pledio'n euog er mwyn cael llai o gosb. Gredech chi fath beth. Fydd Islwyn a finna'n falch iawn o weld y cyfan tu cefn i ni rwan. Mae wedi bod yn hunlle. Yn hunlle ar y ddaear, deud y gwir. Emma, o beth ydych chi'n da yma? Peidiwch â poeni, dwi'm yn disgwyl. Mae Roger a fi mynd i symud fewn efo'n gilydd, sti. Tara. Tara. Smwrgan. Smwrgan i weld Dr Lloyd. O ie. Iawn. Sisodwch fi. Hoi! Dyma i hwnna. Chi oedd yn uwch chi. Dydw i'n digon da i rywun fel Awel. Da mod i ar yng nghollad. Mae Awel yn saff fod ar ei ennill. Diolch i chi. Be? Ar y marw, Rog. Mi glywys i'n glir fel cloch. Mae 'di bod yn hunllef i fi ac Islwyn, dyna ddudodd hi. Go, mae'r ddynas 'na di. A mi ddudis i'n iawn, do. Am be? Amdano ni. O chdi a fi. Felly nath... Be? O. O, do. Ah! Islwyn, just y dyn. Cyn bod ti'n gadael nawr, drycha. Ie. Rwan ta, dau goffi ddytsoch chi te. Reit, ylwch yn, ewch i ista lawr ddoe efo chi rwan, iawn? O Ffion, be oedd y ddau ddyn na isio gynna fo Bob? Pa ddau ddyn? Y tost! Iawn, fydda i'm chwincia, Del! O ditectifs e, dyna ddudodd Islwyn oedden nhw. Be? Yli, gei di ddeutha i eto, mae'n brysur, Mali. O deud be? Dwi'm yn gwybod i'm byd. O, da! Dair goff... Ai. O, diolch i'r drefn. Ti'n gwybod be, mae fel ffair yma heddiw. Hunllef i chi a mam, ia? Neis iawn. Be amdano fi? He? Be amdano fi? Roger, wedi cael llond bol arno ti. Ti a'r ferch na. Cadwch chi allan o hyn. Ond mae wedi bod yn hyn o'r dechrau, nag yw i? Sgwla, os ych chi'n mynd o fan hyn, ar ôl yr achos llys, reit rhwngtho chi a'ch pethau. Ond wi ddim yn gryndo arno ti yn bod yn anheg gyda dy fam. Nage hi reporto ti i'r heddlu. O, naci? Pwy ta? Chi? Ie, wel. Unwaith yn blisman, de. Oedd y jobs na o Lerpwl wedi dy weld ti'n dod, good boy. A ble mae dy fêts di nawr? Gadwch lonydd i fi. Ha? Wedi gweld ti yn crynu fel y ddeilen, bob tro mae unrhyw un dierth yn dod i'r ardal ma. Fel y ddoi foi na bore ma. Ti'n meddwl bod ti'n gwybod a lot, nag wyt ti? Ond nawr ti'n mynd i ddysgu gwers, good boy. A wyt ti ddim yn dod nôl fan hyn a dy gwt rhwng dy goesau. Ti'n deall? A goll, Bob. Ie. Ffion, sgwsodwch chi fi. Mae eisiau chdi ddod adra. Wan, ti'n mynd ia? Rwan? Ysi? Sa'm byd yn bod. Fi sy eisiau gair. Well i hyn fod yn bwysig. Tra. Mae o. Tra! Tra! Wel, be oedd hynna i gyd? Dim byd i neud efo ni, dwi'n meddwl. Paid â cymryd sylw ohonyn nhw, iawn? Iawn, mae ddigon hawdd i chdi ddeud hynna, dydy? Ti'm yn cael dy drin fatha lwmp o faw ci mewn pwll nofio. Neb isio dy weld di. Dwi eisiau gweld chdi, yndw? Ti? Dwi'n siŵr. Oli, paid â poeni amdanyn nhw, iawn? Ond dyn nhw heb siarad efo fi ers wsos. Plentynau ydyn nhw de. Swn i'n neud hebdda chdi Ari, ie? Dwi'm yn dallt. Pam sa chdi'n deud yn y caffi? Ti siŵr bod Bob dim yn iawn? Yndi, wir yr. Lle mae Dylan? Mae'n aros amdana ni. Bob, wytio funud. Sgynna hyn o beth i wneud efo'r ddau ddyn na? Hyn oedd o gwmpas bore ma. Nag oes. O, oes. Tyd. Bangor, plîs. Smai mi. Smai mi. Ia. Ei fi. Chi nhw? Yndw. Ti? Yndw. Os da chi, de? Dan. Ie, wel, rhyw lanw a thraid i bywyd, de. Peth ydi, wel... Ia. Dwi'm yn gwybod yn iawn os mae'n deutha chi. Na, da ni'n gweld hynna. Ffion. Be? Gwrandwch, da ni'n trin dipyn o fes, dran. Wel, ni'n pedwar. Be ti'n neud, Bob? Dim byd. Be dwi am i wneud, ia. Be? Be mae Bob yn drio ei ddeud ydi bod o'n bwriadu symud i fewn yma. Os di hynny'n iawn efo chi. I fyw? Ie. O, dyna be sy. O, o'n i'n meddwl bod gynno fo beth i wneud efo'r dau ddyn na. Pa ddau ddyn? Neb. Mae hynna'n iawn, Llyn, di? Wel, dwi'n ddim. Rhaid ni feddwl amdano fo byth del. Bydd. A? Ar un amod. Be? Bod o'n prynu pas danadd ei hun a ddim yn defnyddio un fi.